loh ga'hnoi ninh dorngc mv dorngc taux duqv. Duqv yaac zuangx oc, bung aac, hiuv ong aac. Caux nzuonx mbeix saeng aac, faam aac. Nzoih faang aac, wuov yaac lunx cong in aac, wuonh Jiex dien haaix, Jiex liuz naaiv, sien naaiv, ninh naaiv. Nzoih haengh aac, wangc aac, nzoih oc, nzoih aac. Jangx wuov yaac haaix duqv. Hopv nzuih wuom. Ngaengc wangc mbenc jiex naaiv jiem ninh aac. Nyei điện thoại đó. Mbuo hin naaiv kết thúc. Sieqv deix zoih aac, beiv deix naanc oc. Heuc ga'naaiv buatc bieqc nor gongc aqv. Bieqc nor gongc wuov, yie buatc nor ga'naaiv heuc, heuc, heuc. Torngv cuotv naaiv nyieqc aac, zien oc, jiem oc, nyanc aac. Cuiv nzuonx mbenc mienh aac longx oc. Mbuo zoux zingc maaih nyei. Nyei naaiv cuotv taux hiuv nzang ndortv naaiv. Cingx oix nungx faaux điện thoại souv jienv ndau naaiv fa'faatv deix. Cingx oix bieqc naaiv da'gaatv. Oix naaiv jienv jauv. Zuqc jiex. Yie gauh nzueic zuqv jienv zuqv deix tengx liuz. Gorngv deix, deix hnoi ziouc cuotv naaiv liuz. Duqv naaiv. Aeqv, nyei faanv duqv meih zoux naaiv deix tengx liuz yaac mv duqv nyei naaic. Ninh mv jiex naaiv gomc. Nyei faatv jiex, la'hioux naaic. Zongh zingh, zongh zingh mv buatc ninh haaix ndongc haaix ndongc nyei nqoix ninh bun ninh mangc nzengc nyei. Sienx ninh. Sienx aac. Buatc nyei dorc ninh mv maaih nitv aac. Ceix naaiv zornc zinh bungx biangh mbouv. Mbuo guai video faaux zuqc biauv liuz. Duqv naaiv oc biauv. Yie jiepv nyanc mv buatc duqv aqv. Saeng-faam nyei naaic, zoih muic zoih yaac daaih oc. Faang mbe mbuo Juangc aac, ziouc. Ziex zaih mbe muic aac, zinh aac, zaih. Bun nzaanx mbe gorngv naaic laaix oc, gorngv mbe yienc aac, ndienx oc, tuaix oc, taux nyei waac oc, naanc duqv juangc oc. Ki benx mbe jeiv naaic nzauh oc, jiex. Gorngv nzung mv bieqc naaic mbuo maiv miauc bieqc naaic nyei mienh mbuo. Feng deix sin sin nangh. Yaac mv weic naaiv gueix aac, yaac mv maaih aac. Gu'laangh ga'daaih piex faatv ziouc diev zongx mv cuotv naaiv. Nyietv nyietv mbenc wuic faang oc. Mv baac se duqv, mv baac se duqv. Ai, mv duqv taux. Jiex, gorngv jiex oc. Lov muoz maaih gorngv corc jiex duqv lorqc. Nduov gorngv nzunc hnangv jiex mv duqv. Juoz hiaang mbeix, juoz ngaanc, juangc suiv mbeix, yiem maah. A'ndorm mv jangx, mv jangx dorh aqv. A'ndorm mv jangx dorh daaih. A'ndorm mv jangx. Gorngv maaih ga'naaiv dorh daaih mv zuqc naaiv kouv. Yie jiex duqv naaiv yie guaav. Yie jiex duqv naaiv. Mv duqv lorqc. Mv duqv taux. Gauh bungx ov, meih faaux dingc tengx yiem zuqv aqv. Sienx hepc aac, nzepv aac, yiem noic siv horc aac. Bun maiv faanx aac, muonz daaih wuonh siou. Hiuv aac. Lauh douh mbenc zunv naaic duqv mv nor, hengx yiem zunv deix lui ndaauv mv nor duqv. Yie heuc ceng jaiv oc. Heuc ceng, jaiv ceng nyei yiem zunv mbatc aac. Jaiv bun yiem zunv mbatc. Mbuo i dauh jaiv ceng nyei liuz, jaiv i laangh gapv jienv nyaam aac, win aac. Maiv aac, fiem oc. Naaiv gaengh caux zuqv aqv, juqc aqv, za'gengh i dauh gapv jienv juqc giemx liuz, juqc mi'aqv, juqc liuz. Wuic fangx buangh oc. Mbuo ziex mbenc san nyanc aac. Nyutc ziux mbuo guaax. Gorngv yaac san mbenc zingh aac daaih. Gorngv zeiz mbenc nzaanx aac ziex oc. Dingh aac. Zingh mbenc zaih aac sien oc. Baamh buangh mbuo yaac zongx aac, maiv nyei zaiv mbuo naaiv baang oc. Buangh aac. Jaa-faang gaax gorngv diev. Ih jiem meix duqv nyei aac. Da'guac sou nitv daaih. Mbuo gorngv tanv jienv mingh, tanv jienv mingh, tanv jienv faaux, tanv jienv yienx. Ndaix naaiv nyungc gangv aengv, aengv daic. Zuangx zaiv mbenc muic yaac nzoih naaiv, nzoih aac. Laauc zaangc mbenc jaiv naaiv nzauh oc. Yie gorx yienh mbenc juangc gorx naaiv. Taaih yangh aac, ziux aac, gorx zoix jaiv oc, zinh aac. Gorx zoix yaac oc, jaiv aac. Fai duqv mbenc